Մեծ հայրիկ, մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ, անգին Լուսի, որպէսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, Վանայ Ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա եղաւ ժամը 5։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը, ահաւասիկ մենք այս եկանք դարձեալ, եւ ի՞նչ ունենք այսօր։ Ի՞նչ ունենք ընելիք, շատ բաներ ունենք ընելիք, չէ՞։ Այո։ Բայց այսօր Լուսիկը տակաւին եկած չէ, ուշացաւ, որովհետեւ չեմ գիտեր դաս կ'ընէ արդեօք, դասերու մէջ է, կամ ինչ, իրաւ, քիչ վերջ կ'ըսես մեզի, չէ՞։ Լաւ, քանի որ Լուսիկը հոս չէ, մենք քիչ ետք ի՞նչ պիտի ընենք, Լուսիկին երգով սկսենք, չէ՞։ Այո։ Նախ բարեւ ըսենք մեր բոլոր ընկերներուն, բոլոր անոնք, որոնք մեզ կը դիտեն եւ մեզ կը լսեն։ Այսպէս բարեւ ըսենք, քիչ ետք պիտի ծանօթանանք մեր այսօրուան շատ, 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 շատ հետաքրքրական հիւրերուն, որ դուք էք արդէն, քիչ ետք կանդրադառնանք ձեր մասին եւ կը խօսինք ձեր մասին, ապա պիտի ունենանք խաղեր, չէ՞։ Նաեւ պիտի ունենանք տարբեր խաղեր եւ հեռաձայններ պիտի ընդունենք։ Ուրեմն, ի՞նչ կ'ուզէք երգել, նախ Լուսիկին երգերէն։ Լուսիկին աշխարհը։ Լուսիկին աշխարհը երգը։ Ուրեմն սկսինք, որպէս ասիկա որու պիտի նուիրենք, Լուսիկին։ Այո։ Շատ լաւ։ Ուրեմն Լուսիկին աշխարհը երգով սկսինք մենք, դուք պիտի երգէք այսինքն, եւ ձեզի կ'ընկերակցի եղանակը։ Համաձա՞յն էք։ Սկսինք։ Բարի եկաք Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը, Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բարձր, բարձր։ նուագարաններուն, սորվինք երգել ու մարզանք ընենք, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Բարի եկաք Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը, Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ծաղրածուն մեզի հետ կը խաղայ։ Մոռցաք պարելը։ Ա, ինչո՞ւ, ինչո՞ւ համար մոռցաք։ Շատ լաւ։ Ուրեմն վերջը կը սորվիք, չէ՞։ Այո։ Տակաւին շատ բաներ ունիք սորվելիք, այդքան բաներ ունիք, որ միտքերդ չի մնար ամէն ինչ, չէ՞։ Շատ լաւ, ուրեմն մենք, սիրելի ընկերներ, այսօր ունինք երկու հիւրեր։ Հիւրերը, որ եկած են ժպտադէմ, ուրախ, ինքնավստահ եւ անշուշտ ուրախ, խանդավառ, չէ՞։ Հիմա, նախ պիտի ծանօթանանք, առաջին հիւրը սկսինք այս կողմէն։ Ի՞նչ է քու անունդ եւ մականունդ։ Իմ անունս Տեսիլ։ Բարձր, բարձր մօտեցիր։ Իմ անունս Տեսիլ Տէր Պօղոսեան է։ Ո՞ր դպրոցը կը յաճախես, քանի տարեկան ես։ Ճեմարան կը յաճախեմ եւ 8 տարեկան եմ։ Ո՞ր դասարանն ես։ Երրորդ դասարան։ Լաւ, ամենէն շատ սիրած, նախասիրած դասդ ո՞րն է։ Հայերէն։ Հայերէն, ապրիս, ապրիս։ Հիմա անցնինք երկրորդ մեր հիւրին։ Ի՞նչ է քու անունդ, մականունդ եւ տարիքդ։ Իմ անունս եւ մականունս Լիանա Սերալեան է, եւ իմ տարիքս 8.5-էն աւելի է։ 8.5, իննին քառորդ մնացած։ Այո, այսինքն 9 տարեկան պիտի ըլլամ մեկ ամիսէն կամ երկու։ Իրա՞ւ։ Այո։ Լուր տուր մեզի անպայման, որպէսզի ի՞նչ ընենք, կարկանդակ ուտենք եւ տարեդարձը շնորհաւորենք։ Շատ լաւ, դուն ո՞ր դպրոցը կը յաճախես։ Ճեմարան։ Դարձեալ Ճեմարան, քանի՞երորդ դասարան ես։ Երրորդ։ Երրորդ դասարան, այսինքն դուք ընկերուհի էք։ Միասին էք, նոյն դասարանն էք։ Նոյն դասարանը չէ, այսինքն զատ դասարան։ Այո։ Ինքը KIM 2, ես KIM 1։ Ահա, բայց իրարու հետ միասին էք արդէն միշտ, չէ՞։ Շատ լաւ։ Դուն ո՞ր դասը աւելի շատ կը սիրես, ամենէ շատ նախասիրած դասդ ո՞րն է։ Ձեռային, գծագրութիւն եւ պար։ Միայն։ Այո։ Մնացեալ արդէն ամէնը կը սիրես դուն, բոլորը կը սիրես, չէ՞։ Ամենէ շատ բոլորը կը սիրեմ, այո, բայց ամենէ շատ ասի նախընտրես։ Ահա, շատ լաւ։ Լաւ, եթէ մեծնաս, ի՞նչ կ'ուզես ըլլալ։ Գծագրիչ։ Կ'ուզես գծագրիչ ըլլալ։ Այո։ Շատ տպաւորուած ես, կը սիրես։ Յուսանք եւ այո, մաղթենք քեզի։ Իսկ դուն եթէ մեծնաս, ի՞նչ կ'ուզես ըլլալ, Լիանա։ Տեսիլ։ Չեմ գիտեր։ Չես գիտեր, տակաւին որոշած չես։ Ոչ, չեմ։ Լաւ, հիմա դուն մեծցիր, վերջը կը նայինք, չէ՞։ Շատ լաւ։ Հիմա գիտէք, որ այս ամիս մարտ ամիս է, մարտ ամիսը ի՞նչ կ'ըլլայ։ Խենթ։ Խենթ ամիս կ'ըլլայ, չէ՞։ Այո։ Ինչո՞ւ խենթ ամիս կ'ըսեն մարտ ամսուան համար։ Որովհետեւ մէյ մը տաք կ'ըլլայ, մէյ մը պաղ։ Մէկ ժամ օքէյ է, այո, բայց հետո կը սկսի սառիլ կամ բան մը։ Անձրեւ։ Կը փոխուի անմիջապէս օդը, այո, փոթորկոտ կ'ըլլայ կամ փոշիոտ կ'ըլլայ, չէ՞։ Այո։ Լաւ, եթէ այդպէս ըլլայ, ի՞նչ պիտի ըսենք։ Խենթ մարտ։ Խենթ մարտ պիտի ըսենք, չէ՞։ Այո։ Բայց մեղք է մարտը, ինչո՞ւ համար խենթ է, նորմալ, բնական է, իր Աստուծոյ տուած բնութիւնն է, չէ՞, մենք պիտի վայելենք, ամէն տեսակ բնութիւն կը վայելենք դարձեալ։ Բայց այդպէս ըսած են, ասոր մասին երգ ալ կը կարծեմ, չէ՞, այս խենթ ամսուն մարտ կ'ըսեն, չէ՞։ Այո։ Գիտէ՞ք երգը, երգը գիտէ՞ք, այս խենթ ամսուն մարտ կ'ըսեն, գիտէ՞ք այս երգը, լսա՞ծ էք։ Այո, այո, վնաս չունի, դուք մեծ էք, գիտեմ, բայց կրնաք, կ'ուզէք երգել, հարց չէ։ Այո, այս խենթ ամսուն մարտ կ'ըսեն, ասա չէ, չէ։ Հանգիստ չունիմ երեսէ։ Դու գիտես, ըսէ, բարձրաձայն ըսէ։ Այո, մի ամչնա, մի ամչնա, այո։ Հա, վնաս չունի։ Ես բառերը մոռցայ, երգը շատ լաւ գիտէի, բայց բառերը մոռցայ։ Վնաս չունի, դարձեալ կը սորվինք, դարձեալ կը սորվինք, խնդիր չէ։ Իսկ այս ամիս, որ մարտ ամիս է կ'ըսենք, շատ հետաքրքրական բաներ կան, չէ՞։ Մարտ 21-ին ի՞նչ կ'ըլլար։ Ի՞նչ եղաւ, ի՞նչ ըրինք, ի՞նչ պատահեցաւ։ Գարունը սկսաւ։ Գարնան առաջին օրն էր, գարնան մէջ ի՞նչ կը պատահի։ Ի՞նչ կ'ըլլայ, բնութիւնը ինչպէ՞ս կը սկսի։ Բնութիւնը, ասենք, ծաղիկները աւելի կը բացուին, ծառերը աւելի պտուղ, կը սկսին գոյնզգոյն ծաղիկներ տալ։ Ծաղիկներ վրայ։ Այո, այո։ Եւ բժշկները, մրջիւններ, կենդանիներ աւելի կը սկսին աշխուժանալ։ Այո։ Մեղուները, թիթեռնիկները, չէ՞։ Հիմա այս եղանակին։ Ասենք աւելի ուրախ կ'ըլլան, մեղուներն աւելի մեղր կրնան շինել։ Այո, այս համար առիթ է, որպեսզի շուտ մը երթան ծաղիկներէն հիւթ առնեն, չէ՞։ Այո։ Այդպէս կը շինեն, չէ՞, մեղուները իրենց մեղրը։ Այո։ Այդպէս է։ Այո։ Ինչո՞ւ համար լրջացար դուն։ Քիչ առաջ աւելի խանդավառ էիր, չէ՞։ Շատ լաւ։ Ուրեմն մարտ ամսուայ մէջ նաեւ ուրիշ բան մըն ալ եղած է։ Միջազգային բան մըն է։ Ի՞նչ ըրինք։ Մենք հայերը տարբեր ամսուայ մէջ կ'ընենք, մայիս ամսուայ մէջ կ'ընենք։ Այդպէս կը տօնենք, կը յիշատակենք։ Ի՞նչ պատահեցաւ նորէն։ Մայրերու, միջազգային մայրերու տօնը, չէ՞։ Այո, արաբներուն համար։ Այսինքն միջազգային, եւ որ կ'ըսենք, հայերը մենք մայիսին կը սկսենք տօնել, յիշատակել, բայց նաեւ մարտ 21-ին ալ կը տօնենք։ Խնդիր չէ, որովհետեւ մամաները ամէն ամսուայ եւ ամէն օրուայ համար է, չէ՞։ Մամաները միշտ ներկայ են, միշտ կան, ամէն օրուայ համար։ Դուք որեւէ մէկ բան մը ըրի՞ք այս մարտ ամսուայ մէջ, մայրերու օրուայ առթիւ։ Ես, այո։ Ի՞նչ ըրիք։ Ես ըսի, որ մամաներուն տօնը երեքշաբթի է, բայց մամաս կ'ըսէ, որ ուրբաթ էր։ Ես շվարեցուց մամաս ինծի, ուրեմն մամայիս համար գացինք, ծաղիկ գնեցինք իրեն, բայց հազիւ մէկ ժամ առաջ, դէ, աղջիկ մը կար, որ հայ է, բայց արաբերէն մեր հետ կը խօսէր կոր, հետո վերջին տեղը գիտցաւ։ Եւ ատե։ Միայն այդպէս եղաւ։ Հետո տունը գացինք, մամայիս տուինք։ Տուիք ծաղիկը։ Այո։ Ի՞նչ ըսեր, որ տուիք ծաղիկը, ուրախացաւ իրեն համար, անակնկալ եղաւ։ Այո։ Լուր չունէր ինք արդէն։ Լուր չունէր, հեչ։ Ինչքան ուրախացաւ, ով գիտէ, չէ՞։ Դուն ալ ուրախացար։ Պէտք է միշտ յարգենք եւ սիրենք մեր մամաները, չէ՞։ Այո։ Իսկ դուն ի՞նչ ըրիր։ Ես ընտանիքով Starbucks գացի։ Ա, մամայի տօն, մամայի տօն ըսիր։ Ես եւ մամաս Այո։ Համա խմեցինք, պապաս իմ խմելիքէս սառը կ'առնէ կոր, կ'ուտէ կոր։ Չըլլար ասանկ։ Ասանկ։ Կ'երեւայ շատ տաքցեր էր, չէ՞։ Չեմ գիտեր ինչպէս կը ծամէ։ Բայց դուք չէք նաներ ատի մէկը։ Չէ՞, անհանգիստ կ'ըլլաք։ Անի մէն պապաները կը նանել։ Շատ լաւ, լաւ, ի՞նչ երգ կ'ուզէք երգել։ Կամ ի՞նչ բան կ'ուզէք մեզի ներկայացնել այսօր։ Երգ, արտասանութիւն։ Երգ կամ արտասանութիւն, որ մէկ, ինչ որ կ'ուզէք, ինչ որ կը նախընտրէք։ Սկսենք։ Okay։ Արտասանութիւն, լաւ, ի՞նչ պիտի արտասանէք։ Մայրենի լեզու։ Մայրենի լեզուն, շատ լաւ։ Լսենք մայրենի լեզուն։ Երկուքդ միասին կ'ըսէք, չէ՞։ Սկսենք։ Երեք, չորս։ Մայրենի լեզուն ամառը աղբիւր է, ձմեռը հուր է, մօր տաք համբոյր է մայրենի լեզուն։ Քաղցրօրօր երգ է, մայրական ձեռք է, ու հզօր զէնք է մայրենի լեզուն։ Թոթով պարիկ է, լոյս է, գալիք է, շռայլ պարիկ է մայրենի լեզուն։ Քնքուշ ծաղիկ է, անուշ ծաղիկ է, շող ու շաղիկ է մայրենի լեզուն։ Ինչ լաւ, ծափարենք, ծափարենք, այո, անշուշտ, ապրիք, մայրենի լեզուն շատ լաւ բան է։ Քանի որ մայրենի լեզու մասին ըսիք եւ հայրենասիրական բան մըն է այս մէկը, հարցում եւս ունիմ։ Դուն, Տեսիլ, բնաւ Հայաստան ճամբորդած ես։ Անշուշտ։ Քանի՞ անգամ։ Իրա՞ւ։ Կամ երեք էր, չեմ գիտեր։ Երեք անգամ կամ չորս։ Լաւ, ո՞ւր գացած ես ամենէն շատ, ո՞ւր պտտած ես, տեսած ես, դիտած ես եւ շատ սիրած ես կամ տպաւորուած ես շատ։ Երեւան շատ գացած եմ։ Այո։ Եւ ամենէն սիրած տեղս էր, որ Երեւան Փարք գացած ենք։ Երեւան Փարք։ Այո։ Ուր որ հոնտեղ խաղավայր կայ, չէ՞։ Այո։ Շատ մնացիր այնտեղը, շատ խաղցար։ Այո։ Այո։ Ասի պէտք չունիմ ըսել, բայց կ'ուզեմ ըսել։ Մօրքուրս ասանկ նաւի պէս բան մը կար։ Այո։ Ելանք, մօրքուրս վախցաւ, ըսաւ՝ «Կեցուցէք ասի, չեմ ուզեր, պիտի իջնեմ»։ Ես ասի՝ «Ինչո՞ւ»։ Ասանկ զարմացած։ Դուն բայց չի վախցար։ Ոչ։ Որովհետեւ գիտես թէ Բայց ասանկ կ'ըլլար, որ ես քիչ մը աւելի բարձր, այո։ Հա, հա։ Քիչ մը ցնցուեցար, բայց արդէն վարժուեցար, բայց մօրքուրդ ոչ, չէ՞։ Ինչպէ՞ս պոռաց, հայերէն պոռաց «կեցուցէք» ըսաւ կամ արաբերէն պոռաց։ Չեմ գիտեր։ Կամ ճչաց միայն։ Չեմ գիտեր։ Ուրիշ ո՞ւր գացիր։ Թեթեւցուցէք։ Այո, թեթեւցուցին, բայց լսեցին խօսքը, մտիկ ըրին։ Այո, բայց մարեցին։ Լման, լման, լրիվ մարեցին։ Դուն ալ ինչ որ կ'օրօրուէիր արդէն։ Ինչ լաւ բան։ Ուրիշ բան ի՞նչ խաղցաք այնտեղը, որ քեզի շատ։ Խաղավայր մտանք։ Այո։ Ես չեմ գիտեր ուր մտայ, ամենէն ետեւները խաղավայրին մտայ։ Օ։ Ասանկ կարծեցի կորսուած եմ, բայց եկաւ որ մօրքուրս խաղավայրէն դուրս տեղ մը կեցած էր եւ ինձ քեզ կը սպասէ, քեզ կը սպասէ, քեզի գիտէր։ Այո, ասանկ։ Բայց դուն վախցար քիչ մը, վախցար ու կորսուեցար։ Բայց կարծեցի կորսուած եմ, բայց գիտցայ որ տեղ մըն էր, որովհետեւ ասանկ։ Ասանկ տեղ մը կար, որ կրնանք տեսնել խաղավայրը, ինչ կայ մէջը, հոն գացած էի, չէի գիտեր ինչ կայ, որ ասանկ։ Բայց դուն առանց լուրի գացած էիր։ Ի՞նչ։ Առանց լուրի գացած էիր այնտեղ, այսինքն Լուր ունէին, որ խաղավայրի մէջն էի։ Հա, հա։ Բայց արդէն ինչ ալ ըլլայ, նէ, հայերէն կը խօսին ամէն տեղ, կրնայիր շատ շուտ տուն քեզի գտնել այնտեղ, չէ՞։ Ինչ լաւ բան է, չէ՞։ Աւելի ուրախ էիր։ Լաւ, ուրիշ ո՞ւր գացիր այդտեղը, Երեւան Փարքէն զատ ո՞ւր քեզի տպաւորեց ամենէն շատ։ Կասկադ։ Կասկադ, ի՞նչ տեսար հոն։ Ինչ որ քեզ տպաւորեց։ Ամենէն վերը Մայր Հայաստան։ Մայր Հայաստան տեսար։ Ինչ տպաւորուած ես ատոր վրայ, չէ՞։ Այո։ Ի՞նչ զգացիր այդտեղ, վստահ լուսանկար առիր, յիշատակի նկարուեցար, չէ՞։ Այո։ Երանի հետ պէտք է։ Այո։ Ուրիշ ո՞ւր գացիր, ո՞ւր հանդիպեցար, ասանկ յատկանշական տեղեր, վայրեր, որ քեզի աւելի։ Ծիծեռնակաբերդ։ Հոն ի՞նչ կայ Ծիծեռնակաբերդ, ի՞նչ տեսար, ի՞նչ բանի հանդիպեցար։ Անմար կրակը։ Անմար կրակին առջեւ կեցար, ծաղիկ զետեղեցի՞ր։ Ծաղիկ չէինք բերած։ Հա, չէիք տարած, բայց պարզապէս գացիք, հանդիպեցաք, տեսաք։ Անշուշտ եղանակը, որ Լուսինէ Զաքարեան կ'երգէ, ձայն լսեցիր այնտեղը, չէ՞, որ կ'երգէր։ Այո։ Է, լաւ, հոն ի՞նչ է, այդ, մեզի բացատրութիւն տուր մէյ մը, Այդ անմար կրակը ի՞նչ կը նշանակէ, ի՞նչ բանի նշանակութիւն ունի։ Կը նշանակէ, որ հայերը միշտ զօրաւոր են եւ եթէ ալ թուրքերը ըսեն, որ հայերէնը պէտք չէ խօսինք, մենք մտիկ չենք ըներ։ Միշտ մայրենի լեզուն պէտք է խօսինք, եթէ մեր մայրենի լեզուն է, պէտք է ատի զօրացնենք։ Եւ պէտք է սիրենք եւ խօսինք, չէ՞։ Լաւ, Ծիծեռնակաբերդը ի՞նչ կը խորհրդանշէ, այդ յուշարձանը, որ դրուած է, ի՞նչ բան համար եղած է այդ մէկը, որ գացիք, տեսաք, անշուշտ թանգարան եթէ իջաք, տեսաք։ Թանգարան իջանք։ Այո, ի՞նչ կար ուրեմն թանգարանի մէջ, ի՞նչ տեսար։ Նկարներ։ Ի՞նչ բանի նկարներ էին։ Հայերուն, որ մահացած էին ճամբան։ Այո, ուրեմն թուրքերը որ ջարդած էին, 1.5 միլիոն նահատակներու խորհրդանիշն էր այդ, չէ՞, յուշարձանը, որուն արդէն մենք երբ կը յիշատակենք ամէն տարի, որ օրը, որ ամիսը կը յիշենք։ Ապրիլ 24։ Ապրիլ 24-ին միշտ կը յիշենք այս նահատակները, այնպէս է, չէ՞, նաեւ։ Իսկ դուն ալ գացա՞ծ ես Հայաստան բնաւ։ Ես դեռ մնաց եմ։ Տակաւին չես ճամբորդած։ Կը փափաքի՞ս երթալ, ինչպէս որ Տեսիլը գացած է։ Ուր որ կրնամ երթալ, կ'երթամ։ Լաւ, եթէ քեզի առաջարկուի, որ Ֆրանսա կամ Հայաստան, ո՞ր երկիրը կը նախընտրես։ Հայաստան։ Հայաստան կ'ուզես երթալ։ Լաւ, հիմա լսեցիր Տեսիլէն, որ ուր գացած է եւ այլն, դուն մտքիդ մէջ այսպէս մտածեցի՞ր, որ դուն ալ կ'ուզես տեսնել այդ վայրերը, որ տեսած է։ Այո։ Կ'ուզես տեսնել։ Այո։ Ուրեմն մաղթենք, որ անպայման շատ արագ եւ կարճ ժամանակին հասնիս, երթաս եւ տեսնես։ Ուրիշ ո՞ւր գացիր դուն, Տեսիլ։ Տարբեր տեղեր։ Որովհետեւ առջի տարի է։ Այո։ Բայց կրնամ ըսել, գիտեմ ինչ է մեծ բանը Ծիծեռնակաբերդին, որ սուր է եւ բաժնուած է։ Կը խորհրդանշէ, որ Հայաստանը, Արեւմտահայաստան եւ Արեւելահայաստան։ Այո։ Որ պէտք է վերստին միանանք, չէ՞։ Այո։ Լաւ, այս առիթով բան մը ունի՞ս, երգ մը, բան մը կրնա՞ս։ Ի՞նչ կ'ուզես ներկայացնել մեզի։ Մեր ընկերները, որ հիմա մեզի կը լսեն եւ մեզի կը դիտեն, նայեցէք այդ կողմն ալ, նայեցէք, բոլորին բարեւ ըրէք այսպէս, այո։ Ահա, ուրեմն հիմա ձեզ կը լսեն եւ ձեզ մտիկ կ'ընեն։ Ի՞նչ կ'ուզէք ներկայացնել։ Վնաս չունի հիմա, որ ապրիլ 24 չէ, բայց նաեւ կարելի է թերեւս այսպէս աղուոր բան մը, հայերուն ի պատիւ, որ մէկը, այո։ Լաւ, մենք երգ մը լսենք, վերջը կը վերադառնանք եւ նայենք, թէ ինչ կ'ուզէք մեզի ներկայացնել։ Լսենք երգ մը։ Այս խենթ ամսուն մարդ կ'ըսեն, հանգիստ չունինք երեսէն։ Այս խենթ ամսուն մարդ կ'ըսեն, հանգիստ չունինք երեսէն։ Այսօր ուրախ մեղմօրիկ, վաղը կայծակ փոթորիկ, առտու կանուխ պայծառօտ, ճաշին մութ է անձրեւոտ, հոս կը խնդայ, հոն կու լայ, ասանկ ալ խենթ բան կ'ըլլայ։ Այս խենթ ամսուն մարդ կ'ըսեն, հանգիստ չունինք երեսէն։ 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 Այսօր ուրախ մեղմօրիկ, վաղը կայծակ փոթորիկ, առտու կանուխ պայծառօտ, ճաշին մութ է անձրեւոտ, հոս կը խնդայ, հոն կու լայ, ասանկ ալ խենթ բան կ'ըլլայ։ Այս խենթ ամսուն մարդ կ'ըսեն, հանգիստ չունինք երեսէն։ Այս խենթ ամսուն մարդ կ'ըսեն, հանգիստ չունինք երեսէն, հանգիստ չունինք երեսէն։ Այո, հանգիստ չունինք երեսէն, ահաւասիկ, արդէն Տեսիլը քիչ առաջ աս երգը լսելուն պէս ըսաւ, իրապէս հանգիստ չունինք երեսէն, չէ՞, Տեսիլ։ Այո։ Լաւ, ե՞րբ հանգիստ պիտի ընենք այլեւս։ Երբ որ մարտը վերջանայ։ Մարտը վերջանայ, պիտի սպասենք, որ մարտը վերջանայ։ Բայց եթէ պատահի, որ ապրիլին մէջ ալ շարունակես այդ խենթութիւնը, ի՞նչ կ'ընենք, ստիպուած պիտի համբերենք։ Չէ՞, պէտք է համբերենք այդ պարագային։ Այո։ Շատ լաւ։ Հիմա քանի նկատի առած, որ այս շաբաթ տակաւին, անցեալ շաբաթ կամ քանի որ առաջ տակաւին տեղատարափ անձրեւներ եղան եւ ձիւնեց ալ, չէ՞։ Այո։ Լաւ, կ'ուզէք տակաւին, քանի որ գարունը սկսած ենք, բայց տակաւին գարնան այդ եղանակը մեզի իշխած չէ մեր վրայ, տակաւին ձմրան այդ եղանակներու մէջ է ձեւով մը։ Կ'ուզէք ձիւնի մասին բան մը ըսել, երգ մը կամ արտասանութիւն մը։ Արտասանութիւն գիտենք։ Արտասանութիւն գիտենք։ Բարձր ձայնով, ըսենք, լսեմ, սկսենք։ Փափուկ ձիւն, ձիւն, փափուկ ձիւն, սպիտակ ձիւն, զգոյշ իջիր մեր դաշտերուն, ծաղիկները մտեր են քուն, հողին տակը մեռելներուն։ Հանդարտ կամաց իջիր այնպէս, որ ծաղիկները չարթննան։ Ծածկէ զանոնք քնքուշ ու հեզ, քօղով փափուկ, նուրբ ու ճերմակ։ Ձիւն, փափուկ ձիւն, սպիտակ ձիւն, հանգիստ խաղաղ դուն իջիր վար, ծաղիկները մտեր են քուն, ծաղիկները մեր ցրտահար։ Ապրիք, աս ինչ շաղուոր բան պատրաստեր էք մեզի համար։ Մեր ընկերները որքան ուրախ են հիմա կը լսեն։ Լաւ, հարցումը, քանի որ ձիւնի մասին խօսեցաք, դուք այս տարի ձիւն գացի՞ք։ Այո։ Ձիւնագնացութիւն ըրիք։ Այո։ Դպրոցով կամ ինչպէս։ Սկաուտութեամբ։ Ուրեմն դուք սկաուտ էք արդէն։ Այո։ Բայց իմ հետս գէշ անցաւ։ Ինչո՞ւ, կեցէք նախ ծանօթանանք, թէ ինչպէս սկաուտ էք։ Դուք ո՞ւրտեղ սկաուտ էք։ Հովետներ Պէյրութ։ Արծուիկ։ Այո։ Արծուիկներ էք դուք։ Շատ լաւ, ինչ լաւ բան է։ Ինչո՞ւ համար գէշ անցաւ քեզի, Սելեստին։ Օտոքար մտայ, լաւ էր, ուրախ էի, բայց երբ որ Sun City հասան եմ, Այո։ պայուսակս չգտայ, յետոյ չգտանք, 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 երկրորդ օրն ալ չգտանք։ Այսինքն, մինչեւ հիմա Կորսնցուցի՞ր պայուսակը։ Այո, ամէն ինչս կորսնցուցի, բանով մը չմնացի, բայց մամաս եկաւ բաներ բերաւ, բայց Անօթի մնացեր էիր, No, no, իրենք Sun City, իրենք ճաշեր կը պատրաստեն, Այո, այո, ամէն մարդ ուզածը կ'առնէ։ Այո։ Sun City-ն հոթել է։ Օ, լաւ, բայց պայուսակը չերեւցաւ այլեւս։ Մինչեւ հիմա չեն գտած։ Յուսանք գտնուի, չէ՞։ Բայց ինչ որ նոր կապ, ինչ որ ունէի, պիտի առնեն հետ, կարծեմ։ Ահա, շատ լաւ։ Լաւ, ձիւնի մէջ ի՞նչ ըրիք դուք։ Ձիւնի մէջ ինչպէ՞ս խաղցաք, ուրախացաք, այո։ Այո, ես մոռցայ, ձիւնեմարդ շինեցինք, լաւ, լաւ, մէկ բան։ Ներողություն։ Sorry։ Լաւ դարձաւ, բայց ասանկ գրուպով էինք, տեսիլ, ասանկ մեր շարքովը, վեցեակ։ Վեցեակով շինեցիք։ Բարձր էր ձեր հասակէն, բարձր կամ աւելի ցած էր։ Ձիւնեմարդը։ Մերինը ասչափ էր։ Մերը ասչափ։ Մենք պարտուեցանք, որովհետեւ Մոկլի մէկը եկաւ մեր ձիւնեմարդը փլեց։ Ա, աս ինչ բան։ Եւ դեռ երեկ մեր մի աստղը առինք։ Այո։ Իրա՞ւ։ Այո։ Ուրեմն սա ի՞նչ կը նշանակէ մի աստղ, այսինքն մեզի բացատրեցէք, մեր ընկերը Մեծ արծուիկ։ Մեծ արծուիկ եղաք։ Եւ փոխ կ'ըլլայ։ Եւ փոխ կ'ըլլայ, փոխ առաջնորդ։ Ոչ, վերջինը կը կենանք։ Ահա։ Փոխ վեցեակապետ։ Եւ Փոխ վեցեակապետ կ'ըլլայ, ով որ փոխ է, կրնայ շտկել շարքը։ Այո, իրաւունք ունեն այլեւս, այդպես։ Բաներ կ'ընէ։ Ահա, դուք բանակումի գացած էք։ Այո, ես երեք անգամ։ Իրա՞ւ, ինչպէ՞ս տպաւորուած էք, բանակումը ինչպէ՞ս կ'անցնէիք։ Ես չորս անգամ։ Բանակումը շատ աղուոր է, բայց անցեալ տարի մեղուն շատ մօտ էր ինծի, եւ վեցեակապետիս խայթեց։ Ուրեմն Բայց չլացաւ, ասանկ լաւ էր։ Ի՞նչ ըրիք անմիջապէս, կրցա՞ք դարմանել։ Չեմ գիտեր հիմա։ Վստահ, վստահ։ Վստահ։ Բայց այդ մեղուն ուրէ՞ն գիտցաւ, որ պէտք է գայ ձեզի խայթէր։ Դուք այդքան քաղցր էք որտեւ, չէ՞։ Այո։ Այո։ Մեղուն ինծի մօտ էր, ասանկ կեցայ, հեռացաւ։ Այո, եւ որ գիտէք, որ մեղուն կամ որեւէ մէկ անասուն, եւ որ իրեն ձեւ ընէք, փորձէք իրեն փախցնել, ինք կը վախնայ ձեզմէ, որովհետեւ կը վախնայ, կը յարձակի։ Եւ որ չի դպնաք բնաւ, բան մը չընէք, պարզ կենաք, կու գայ մեղուն, նոյնիսկ եթէ քու վրադ կենայ, չի խայթեր քեզի։ Բայց եթէ շարժիս, կը կարծէ, որ իրեն պիտի սպաննես, ինքը իր վախէն կը խայթէ։ Տեսէք, ասանկ է, միշտ անասունները այսպէս կը մտածեն իրենք, մեզի պէս չեն։ Իրենք, եւ որ կու գան, քովդ, օրինակ համար շնիկ մը, եթէ գայ, եթէ իրեն վախնալիք ձեւ չընես, քեզի բան մը չ'ըներ։ Եւ որ վախնալիք ձեւ ընես, կը հաջէ, չէ՞։ Իմ շունս ըսեմ ինչ կ'ընէ։ Ունի՞ս շնիկ։ Այո, շատ մեծ է։ Մեծ է։ 11 տարեկան է։ Հասակը։ Քայլաշուն է։ Իրմէ մեծ է։ Ինչպէ՞ս կրնաս իրեն լեզուին հասկնալ։ Ի՞նչ կ'ընես։ Չեմ գիտեր ինչպէս կը հասկնամ, բայց մտիկ կ'ընէ խօսքը։ Ասանկ, ձեւ կ'ընէ կամ կը ցցնէ, ինչ կ'ուզէ, ձեւ կ'ընէ։ Երբեմն ասանկ, «Ա, ա», կ'ըսէ որ կրնամ բաղնիք երթալ, կրնամ բաղնիք երթալ։ Կը հասկնաս իրեն, որ ատիկա բաղնիք պէտք է երթայ։ Այո։ Եւ կը տանիս։ Եւ պապաս ասանկ կարծես թէ ինծի պիտի զարնէ։ Այո։ Ատանկ կ'ընէ, շունս պապայիս վրայ կը յարձակի։ Քեզի կը պաշտպանէ ուրեմն շունը, այո, որչափ կը սիրէ։ Գիտէք որ շնիկները, շները շատ հաւատարիմ են եւ փոքրերուն շատ կը սիրեն, պզտիկներուն, երեխաներուն տէր կը դառնան։ Ես Facebook կը տեսնեմ մամայիս հետ։ Ասանկ կատու մը կար, տեսիրին չափ, օրինակ, տեսիրին չափ կատու։ Ոչ, տեսիրին չափ պզտիկ մը։ Այո, այո, ահա։ Ասանկ, տեսիր պէս քայլաշուն։ Այո։ Չէր գիտեր, ուրիշ ծնողքի հետ էր։ Այո։ Այսինքն, տես, 8.5 տարեկանին հետ չէր, ուրիշ ընտանիք էր։ Ուրիշ ընտանիք էր, այո։ Այո։ Կատու մը կար, ետեւէն, ասանկ կամաց կամաց կը մօտենար կոր, շունը մէկէն բան ըրաւ, խածաւ։ Շունին խածաւ։ Այո։ Շունը խածաւ կատուին կամ կատուն շունին։ Շունը կատուին։ Շունը կատուին խածաւ, որովհետեւ ետեւէն կու գար, որովհետեւ չարութիւն պիտի ընէր երեւի, ատոր համար կատուն։ Թէ խածաւ, այսինքն պաշտպանեց։ Պաշտպանեց ինքզինքը, այո, վռնդեց։ Լաւ, եթէ շնիկդ հոս բերէինք այսօր, ինչպէ՞ս կ'ըլլար։ Կը խօսէր արդեօք, կը խօսէր։ Ինչպէ՞ս։ Ամէն ինչը կ'իյնայ։ Տակն ու վրայ կ'ընէ, իրաւ, ատկա՞յ է։ Այո։ Ատկա՞յ է։ Ասանկ panic։ Օ։ Ճիշդ է, ասանկ պզտիկ տեղերու մէջ ըլլալ։ Կ'ուզէ աւելի լայն, բաց տեղ ըլլալ։ Պարտէզ, ասանկ բաներ։ Լաւ, հարցումը հարցեմ ես։ Դուն այս դպրոցական, ըսենք թէ դպրոցէն զատ, ակտիվիտեներ, բան մը, սկաուտերէն զատ, ի՞նչ կ'ընես ուրիշ։ Գծագրութիւն եւ պար, լողալու դասեակ է։ Ո՞ւր։ Լողալու դասի USG համալսարանը։ Այո։ Պարը Լեւոն Շանթ։ Ահա։ Համազգային եւ գծագրութիւնը։ Քաներորդ տարին է։ Պարի։ Այո։ Հինգերորդ։ Հինգերորդ տարի, ուրեմն շատ լաւ կը պարես դուն։ Ինչերէն կը պարես, հայերէն կամ հնդկերէն, կամ բալէ։ Հայերէն եւ անգլերէն կը պարենք որ հիմա։ Ձեր պարուսոյցը օրիորդ Ժաքլին է։ Այո։ Ինչ պիտի ըսենք, եւ պարոն Կարէն, ինչ պիտի ըսենք այստեղէն, եթէ մեզ կը տեսնեն, բարեւ պիտի ըսենք։ Ապրիք, շնորհաւոր ըլլասիք։ Լաւ, դուք կարծեմ բան մը ունիք, չէ՞, ելոյթ մը ունիք, կը պատրաստուիք։ Այո։ Ելոյթի։ Կարծեմ երկու կամ մէկ ամիս։ Ահա։ Մէկ ամիս չեմ ըսեր։ Պիտի գամ դիտեմ ձեզի։ Տեսնեմ նայեմ ինչպէս կը պարես դուն։ Իսկ դուն բան մը կ'ընես։ Այո, ես սկաուտէն զատ։ Այո։ Okay։ Ես գծագրութեան կ'երթամ, ամենէն շատ գիտցածս, բայց մէկ անգամ ճիմնաստիկի գացի, հետ չեղաւ։ Չի սիրեցիր, կամ չի կրցար։ Կ'ուզէի կոր ընել, սիրեցի, բայց չի կրցայ։ Դժուարութիւն ունեցար։ Այո, եւ երեք շաբաթ է փորձ կ'ընեմ, որ բան մը չի փոխուեցաւ։ Ուրեմն կը նշանակէ թէ ուրիշ բան պէտք է ընես այլեւս, չէ՞։ Այսինքն, ես հիմա գծագրութեան կ'երթամ, ամենալաւ մըն է։ Այո։ Երանի գծագրութեան բերած ըլլայիր մեզի, որ տեսնէինք։ Մեզի կալ հաջորդին կը բերես, չէ՞։ Չեմ կրնար։ Չես, ինչու, մեծ է շատ, խոշոր է։ Ոչ, մենք կը պահենք։ Հա, իրաւունք չունիք դուրս հանելու։ Այո։ Այդպէս է։ Լաւ, օր մը առիթ մը կ'ըլլայ, եւ որ դուն ցուցահանդէս կազմակերպես, կու գանք մենք կը տեսնենք գործերդ։ Կ'ըլլայ այդ ատեն, չէ՞։ Ես ալ գծագրութեան կ'երթամ։ Այո, նոյն տեղը կ'երթաս։ Այո։ Դուն կրնա՞ս բերել գծագրութիւններդ։ Դուն ալ չես կրնար։ Լաւ, ուրեմն ձեր երկուքի ցուցահանդէսի ատեն մենք ներկայ պիտի գտնուինք եւ գանք նկարենք եւ ձեզ հետ նկարուինք մենք ալ։ Կ'ըլլա՞յ։ Այո։ Հիմա երգ մը լսենք, որպէսզի մենք շարունակենք մեր յայտագիրը, տեսնենք թէ ինչ կայ տակաւին մեզի պահուած։ Եկէք միասին։ խաղանք, վազվզենք եւ ուրախանանք, խաղանք մենք անվերջ ձիւնով, գլխարկով, ձեռնոցով եւ շալով, շինենք մեծ ձիւնէ մարդ մը, ու ստեպղին քիթին վրայ զարդ մը, խաղանք այս երգը երգելով, գլխարկով, ձեռնոցով եւ շալով, սակայն երբ մութ ըլլայ մենք շուտով տուն կու գանք սուսիկ փուսիկ քայլերով, որպէսզի տաքուկ քնանանք ու վաղը աշխոյժ արթննանք, միասին խաղանք պարելով, ուրախ, զուարթ վազելով, խոստանանք մնալ բարի, միասին դիմաւորենք նոր տարի։ Փոքրիկներ, հիմա որ դուք ալ սորվեցաք երգին բառերը, միացէք ինծի։ Պատրաստեցէք ձեր գլխարկները, ձեռնոցները եւ շալերը, որպէսզի բոլորս միասին երգենք։ Եկէք միասին ձիւնով խաղանք, վազվզենք եւ ուրախանանք, խաղանք մենք անվերջ ձիւնով, գլխարկով, ձեռնոցով եւ շալով, շինենք մեծ ձիւնէ մարդ մը, ու ստեպղին քիթին վրայ զարդ մը, խաղանք այս երգը երգելով, գլխարկով, ձեռնոցով եւ շալով, գլխարկով, ձեռնոցով եւ շալով։ Ինչ բան, ուրեմն մեր ընկերներուն ըսենք, թէ դուք ձիւնամարդի ինչ ըրիք, Դէ դուն թէ ինչ, քթիկին տեղ, այո, հիմա որ ստեպղինը լսեցիր, ատի յիշեցիր, չէ՞։ Այո։ Ձիւնամարդ ուրեմն շինեցիք դուք, եւ որ քթիկին ստեպղին դնելու, ինչ գտաք, դդում։ Այո։ Կ'ըլլա՞յ այդպէս։ Չեմ գիտեր։ Ատիկա դդումամարդ եղաւ այլեւս, ձիւնամարդ չեղաւ, դդումամարդ եղաւ անունը, չէ՞։ Կամացուց ոտքդ չզարնես շատ։ Ուրեմն, ես նաեւ, քանի հիմա դուք Ճեմարանէն էք, եւ կարծեմ այս շաբաթ, անցեալ շաբաթ, այո, Ճեմարանի մէջ ունեցաք 95-ամեակը, չէ՞։ Ճեմարանի 95-ամեակն էր։ Լաւ, ինչպէ՞ս անցաւ, ի՞նչ ըրիք, ինչպէ՞ս եղաւ, դուք ի՞նչ ներկայացուցիք կամ ի՞նչ ներկայացուցին ձեզի, դուք ի՞նչ տպաւորուեցաք 95-ամեակի առիթով, գիտէք, ուրեմն, երբ որ 95-ամեակ կ'ըսենք, ի՞նչ կը հասկնաք։ Այսինքն, Ճեմարանին եղած է 95 տարի անցած է, ուրեմն, Ճեմարանի հիմնադրութեան, չէ՞։ Այո։ Լաւ, ուրեմն, ի՞նչ տպաւորուեցաք, ի՞նչ զգացիք այդ օրը կամ ի՞նչ ներկայացուեցաւ ձեզի դպրոցի մէջ։ Ես ուրախ կը զգայինք։ Ես Նախ հպարտ ես, որ Ճեմարանցի ես, չէ՞։ Այո։ Ճեմարանական ես, աւելի ճիշդ է։ Այո։ Ուրիշ։ Եւ Ի՞նչ պատահեցաւ, ի՞նչ ըրիք, ձեռնարկ մը կազմակերպուած էր, չէ՞։ Պզտիկ, ասանք, Ճեմարանի աշակերտներուն։ Այո, եւ օրիորդները, 12-րդները ծաղիկ բաժնեցին Այո։ օրիորդներուն եւ մենք շարադրութիւն, ասանք, բաներ գրած էինք Ճեմարանի համար։ Դուք գրեցիք, երկուքդ ալ գրած էք։ Կը յիշէ՞ք ինչ գրած էք։ Այո։ Այո։ Ինչ գրած էք, մենք կրնա՞ս առաջին երկու տողը մը ըսել, ասանք բան մը։ Երկու տող, ես լման Լմանը կրնաս ըսել, ըսել տեսնեմ, լսեմ, դուն ալ պատրաստուիր, տեսի։ Մեկը Okay։ Բան, պզտիկ բանաստեղծութիւն է, չորս տող։ Շատ լաւ, կ'ուզեմ լսել։ Լաւ, սկսիր դուն ուրեմն, Դիանա։ Ճեմարանի տարեդարձը, սիրելի Ճեմարան, մեկ բան։ Ես Իր դասարանի մէջ ամէն մարդ մարզանքի մասին խօսեր է, կարծեմ ամէն մարդ իրարու կոպի է։ Okay, չեմ յիշեր գոր առաջին տողը գրեմ, երկրորդ տողը ըսել։ Լաւ, ուրեմն, տեսի դուն ըսէ։ Որ սա։ Սկսի։ Վերնագիրը՝ Սիրուն Ճեմարան։ Իմ սիրուն Ճեմարան, քու Բարձր։ տարեդարձդ է այսօր, սիրուն դասեր, սիրուն օրիորդներ եւ պարոններ, սիրուն դասեր, սիրուն Ճեմարան։ Ինչ լաւ բան, տեսա՞ր, իսկ դուն յիշեցի՞ր։ Ես կէսը յիշեցի, Լման չես գրած։ Սկիզբը չի, մոռցայ։ Լաւ, որչափ որ կրնաս յիշել։ Okay։ Սկսի։ Քու կեանքդ եւ քու գոյնդ զօրաւոր է եւ կը մաղթեմ, որ դուն լաւ օրիորդներ եւ պարոններ ունենաս։ Շատ լաւ։ Ուրեմն Երանի, հետդ բերած ըլլայ շարադրութիւնը որ գրած ես։ Կը նման կարդանք։ Երանի, ես բերած եմ։ Լաւ, հաջորդին կը բերէք, տեսնենք թէ նայենք ինչպէս է դուք շարադրութիւն ըրած էք այս մասին կամ դու բանաստեղծութիւն գրած ես։ Բայց վրայի թուղթը, ասենք, աղջիկներ կու գան, եւ առանց իմ հրամանիս, ասենք, տետրակը առաւ։ Կը վրվրեն։ Ոչ, ներկեց վրայի թուղթը, որ ասանկ գիտցար որ բռներ։ Վնաս չունի, շատ պիս ներկեց։ Վնաս չունի, վնաս, դուն կրնաս փոխել քիչ մը, քանի որ դուն գծագրող ես արդէն, կրնաս ատիկա շատ շուտ ձեւաւորել։ Շատ լաւ, հիմա քանի տակաւին Ճեմարան մասին կը խօսինք, դուք Ճեմարանի քայլերգը գիտէք, չէ՞։ Անշուշտ։ Կ'ուզէք երգել, մեր լսենք։ Այո։ Սկսենք, բարձր ձայնով։ Մեր բոլորիս ուխտավայր Ճեմարան, կու գանք քեզի ծարաւ լոյսին մայրենի, քու հարազատ հատիկներ գերսիրական, մեր կեանքն ուրախ եւ միշտ ազատ կը ծաղկի։ Քու հարազատ հատիկներ գերսիրական, մեր կեանքն ուրախ եւ միշտ ազատ կը ծաղկի։ Գրոհի դիմաց օտարուժան հովերուն, դահկական բերդ աւանդատուն հայկազեան, քեզ կերտեցին առաքեալներ մեծանուն, գաղափարի իբրեւ վաճառ անսասան, հայ դպրութեան դուն ջահակիր Ճեմարան, հայրենաբաց հոգիներուն մեր բոլոր, դուն Մեսրոպի հաւատքի լոյս իրական, մեր կեանքն ուր եւ փառք անուն հայ հանճարի դարաւոր։ Վերջ։ Այո։ Լաւ, հիմա դուք ի՞նչ պիտի ըսէք ձեր ուսուցիչներուն եւ ձեր ընկերներուն, անոնք, որոնք կը լսեն ձեզի կամ կը դիտեն։ Ի՞նչ պիտի ըսէք այստեղ, նայեցէք այդտեղը եւ ըսէք, տեսնեմ, ինչ կ'ուզէք ըսել կամ մաղթանք մը կամ բան մը։ Ի՞նչ կ'ուզէք ըսել։ Ձեր դասընկերներուն, օրինակ համար, ուսուցիչներուն, բան մը կ'ուզէք ըսել։ Շնորհակալութիւն կրնաք յայտնել, կ'ուզէ, եթէ կ'ուզէք։ Ես կարծեմ գիտցայ, ինչ պիտի ըսէ։ Okay։ Ով որ կը դիտէ կոր, կը մաղթեմ, որ ամէննիդ ալ լաւ կեանք ունենաք, ուրախ ապրիք եւ երջանիկ ըլլաք։ Եւ երջանիկ ըլլաք։ Ահա։ Ես կը մաղթեմ, որ Շահիկ բանաձայնին գայ եւ մեծ հայրիկին եւ Լուսիկին հետ յայտագիր մը ընենք։ Ինչ լաւ բան, շատ լաւ, ուրեմն ես ալ կը մաղթեմ այնպէս, որպէսզի անոնք բոլոր շահին, հիմա շահելու համար ի՞նչ պէտք է ընեն, ի՞նչ պէտք է ընեն, ուրեմն մենք հարցում պիտի հարցնենք հիմա, եւ այդ հարցումը պիտի պատասխանեն մեզի հեռաձայնելով, ուրեմն հարցումը հետեւեալն է։ Ինչ, նախ ամենէ դիւրին հարցումը ըսենք։ Հողաթափ, ի՞նչ կը նշանակէ հողաթափ, կամ ի՞նչ ըսել է հողաթափ, մեզի ճիշդ բառը, եթէ չեն գիտեր, կրնաք բառարանը բանալ եւ կամ ձեզի օգնեն, ո՞վ կ'օգնէ, ծնողքը, չէ՞, մաման, պապան, ով որ կայ քովը, հողաթափ։ Այո, ուրեմն, որպէսզի դուք մեզի պատասխանէք, ճիշդ պատասխան տալու համար, ի՞նչ պէտք է ընեն, պէտք է հեռաձայնեն, հեռաձայնին թիւը ի՞նչ է, ուրեմն, 01 245 250, 01 245 250 թիւին դուք հեռաձայնէք եւ առաջին հեռաձայնը պիտի ստանայ տեսիլը, եւ ինք պիտի պատասխանէ ձեզի, եթէ դուք ճիշդ ըսիք, թէ ոչ։ Ուրեմն, մինչեւ այդ մենք երգ մը կը լսենք, տեսնենք թէ հեռաձայնող, եթէ ըլլայ առաջին հեռաձայնող, ով որ հեռաձայնէ, եթէ ճիշդ պատասխանէ, գալ շաբթուայ մեր հիւրը պիտի ըլլայ հոս ստուդիոներէն ներս։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկին յայտագրի ընթացքին, չէ՞։ Ուրեմն լսենք երգ մը եւ սպասենք հեռաձայնը։ Պատրաստ։ Պատրաստ։ Մէկ, երկու, երեք, չորս։ Ժամանակն է, ժամանակն է։ Այո, հեռաձայն ունի, ուրեմն, հարցում, հարցը։ Ո՞վ է։ Ալօ, բարև։ Ո՞վ է մեզի հետ, անունը։ Նարօտը։ Ո՞վ է, ի՞նչ անունը։ Նարօտ Ինչեան, ըսէ, որպէսզի գրեմ քովս։ Նարօտինջեան։ Դուն ինծի պիտի ըսես, ես չեմ լսեր, դուն կը լսես։ Ինծի ըսէ։ Նարօտինջեան։ Նարօտ, մեզի հետ ես, Նարօտ, կը լսես։ Ալօ, Նարօտ։ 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 Հեռախօս, եթէ կ'ուզես, Նարօտ։ Ձայնասփիւռը իջեցուր ձայնը եւ մեզի հեռաձայն ուղղակի խօսիր, որպէսզի յստակ լսենք իրար։ Նարօտ, կը լսես։ Կը լսես։ Նարօտ։ Տեսնեմ, եթէ ձայնը կ'ելլէ։ Տուր տեսնեմ հետ։ Նայ մէմը։ Ալօ, ալօ, Նարօտ։ Գիտես։ Ալօ։ Այո։ Ձայնը շատ ցած է, Նարօտ։ Քիչ մը աւելի բարձր խօսիր, տեսնեմ ինչ։ Հողաթափ մուճակ կը նշանակէ, շատ ճիշդ է։ Նարօտ, ի՞նչ եղեր քու մայրական անունը։ Վստահ եմ, իմ էլ Ինչպէս։ Արդէն մեր հետն էիր դուն։ Պէտք է մենք ուրիշի առիթ տանք այլեւս, չէ՞։ Ճիշդ է, որ դուն հիմա ճիշդ պատասխանեցիր, բայց կարելի է, որ ուրիշի առիթ տանք։ Կ'ըլլա՞յ։ Ապրիս, Նարօտ։ Շատ շատ շնորհակալ ենք, ապրիս։ Եւ ճիշդ պատասխանեցիր դուն, ես դարձեալ քեզի պիտի ընդունիմ ստիւտիոյէս, բայց գալ շաբաթ ուրիշի առիթ տանք, միւս շաբաթ կու գաս։ Յաջորդին։ Կ'ըլլա՞յ։ Շատ լաւ, շնորհակալութիւն, Նարօտ, ցտեսութիւն։ Մենք շարունակենք։ Ուրեմն, հարցումը հիմա, քանի որ գիտցանք մուճակը ինչ էր, հողաթափը, մուճակ։ Մուճակ։ Այո, հիմա մենք երկրորդ հարցում պէտք է հարցնենք, տեսնենք հիմա, քիչ մը պիտի դժուարանայ։ Կոնք, ի՞նչ ըսել է կոնք։ Կոնք ինքը գործածելիք բան մըն է, կը գործածուի։ Այսինքն կոնք, երբ որ մենք լսենք կոնքը ցաւեցաւ, կ'ըսենք, ատիկա չէ, մարմնին ֆիզիքական չէ։ Կոնք ի՞նչ կը նշանակէ, եւ այս կոնք բառը նաեւ գործածուած է Աւետարանի մէջ։ Յիսուսը ինչ ըրած է, պիտի չըսեմ ճիշդ տեղը, դուք պիտի գիտնաք։ Ըսէք ինծի, թէ կոնք ինչ ըսել է։ Եթէ գիտնաք, անմիջապէս դուք կը շահիք եւ կը հասնիք եւ կ'ըլլաք մեր հիւրը յառաջիկայ կիրակի օրուայ։ Ուրեմն, սպասենք հեռաձայնը։ Հեռաձայնի թիւը՝ 01 245 250։ Մեզի հեռաձայնելու համար պէտք է ինչ ըսենք, 01 245 250 թիւին, եւ որ կը զանգէք, մենք կը լսենք ձեր ձայնը եւ անշուշտ կ'իմանանք ձեր պատասխանները։ Ուրեմն, սիրելի ունկնդիրներ, մեր սիրելի ընկերները, ներկային ո՞վ մեզի հետ է։ Տեսիլ։ Եւ Լիանա։ Եւ Լիան, Տեսիլ եւ Լիանան մեզի հետ են եւ ձեր հեռաձայնները կը սպասեն։ Ուրեմն հեռաձայնելու համար պէտք է դուք զանգէք 01 245 250 թիւին եւ դուք պիտի ըսէք, թէ ինչ ըսել է կոնք, կոնք ինչ կը նշանակէ։ Ի՞նչ է կոնքը, կոնք։ Դարձեալ կ'ուզեմ յիշեցնել ձեզի, ոչ թէ այն ինչ որ կ'ըսենք կոնքը կը ցաւի եւ այլն, այլ կոնքը ուրիշ բան մըն է։ Տեսէք, հեռաձայն ունինք, ալօ ըսենք։ Ալօ։ Բարձր։ Ալօ։ Ո՞վ է։ Ո՞վ է։ Բեգուր Գազանճեան։ Ի՞նչ։ Ի՞նչ անունը։ Հրամէ։ Բեգուր։ Պետրոս։ Մէջքը։ Չհասկցայ։ Բարձր, տուր տեսնեմ։ Մի հատ ես լսեմ։ Ահա, այո, հիմա։ Ալօ։ Ալօ։ Այո, ի՞նչ, այո, ո՞վ ես ըսիր։ Բեգուր Գարութ Գազանճեան։ Գազանճեան։ Այո։ Այո։ Շատ լաւ։ Լաւ, պատասխանը ի՞նչ է։ Մէջք։ Ի՞նչ է պատասխանը։ Մէջք։ Չէ, ուրիշ բան մը։ Ուրիշ բան մը։ Ի՞նչ է պատասխանը։ Կոնք, կոնք ի՞նչ ըսել է։ Ձայնասփիւռէն նախ ձայնը ցածցուր, հաճիս, ձայնը ցածցուր, մեզի հեռաձայնը լսէ ուղղակի, որովհետեւ արձագանք կու տայ, չենք հասկնար իրար։ Պետրոս։ Ալօ։ Այո, հիմա յստակ է, չէ՞։ Այո։ Շատ լաւ։ Ուրեմն ի՞նչ ըսել է կոնք։ Կոնք այս ինչ որ կ'ըսի, ֆիզիքական մարմինի վրայ այդ կոնքը չէ, կոնքս կը ցաւի, մէջքս կը ցաւի, ատիկա չէ։ Ուրիշ բան մըն է, որ կը գործածուի։ Եւ Յիսուսը արդէն ատիկա օգտագործեց եւ Աւետարանի մէջ գրուած է ատոր մասին։ Ի՞նչ է կոնքը, կոնք։ Եթէ ունիս բառարան, կրնաս գտնել, կամ եթէ քովդ կայ մաման կամ պապան, ոեւէ մէկը, կրնան քեզի օգնել։ Ձայնասփիւռին ձայնը դարձեալ իջեցուր հաճիս, որպէսզի արձագանք չտայ, եւ մեզի լսէ ուղղակի հեռաձայնէն։ Չեմ գիտեր։ Ահա, ուրեմն մեզի հետեւիր։ Տեսնենք թէ եթէ մէկը կայ, որ գիտէ, մեզի կ'ըսէ եւ կը լսես։ Եթէ ոչ, ես պատասխան, ճիշդ պատասխանը պիտի ըսեմ, որ սորվիք, գիտնաք թէ ինչ ըսել է կոնք։ Շատ լաւ, շրեստիուն։ Ուրեմն լսենք երգ մը, սպասենք երկրորդ հեռաձայնին, տեսնենք թէ ով պիտի ըլլայ երրորդ հեռաձայնողը։ Մեր թիւն է 01 245 250, անմիջապէս հեռաձայնեցէք եւ շահեցէք, ան որ ճիշդ պատասխանէ, գալ շաբաթ, գալ կիրակի օրը մեր պիտի ըլլայ հիւրը այստեղ, Լուսիկն ու Մեծ Հայրիկի յայտագրի մէջ։ Քամիով կեանք չունի, սահման չունի վերջ, երկիրը մի փոքրիկ կաթիլ այնտեղ։ Միթէ իրօք սիրտ կայ ատոնք այդ կէտի մէջ, որ չի կարող անյայտ մարդիկ անտէր։ Ախ, շուտով, շատ շուտով ես ձեզմով պիտի Այո, սիրելի ընկերներ, մենք վերադարձանք, Տեսիլը մեր հետ է եւ Լիանան, իսկ հարցում, որ քիչ առաջ մենք հարցուցած ենք, արդէն քանի որ մենք մեր յայտագրին աւարտին հասած է, պէտք է անպայման ձեզի փոխանցեմ ճիշդ պատասխանը, թէ կոնք ինչ կը նշանակէ կոնք, կոնք կը նշանակէ ջուրի լայն աման, որ նաեւ եկեղեցւոյ մէջ գործածուի, ինչպէս որ Յիսուս ոտնլուայի ատեն կոնքը առաւ եւ իր աշակերտներուն ոտքերը մէջը լուաց։ Հետեւաբար, այն ինչ որ կ'ըսէի ձեզի քիչ առաջ, կոնք ոչ թէ կը նշանակէ մարմնի վրայի այդ կոնքը, ցաւի եւ այլն կամ մէջքը, այլ կոնք ջուրի լայն աման։ Այնպէս է, չէ՞։ Ուրեմն սորվեցանք այս բառն ալ, իսկ մենք, քանի որ աւարտին հասած ենք, ինչ կ'ուզէք ըսել վերջին ձեր խօսքը։ Ուրախ էք այսօրուայ ձեր այս ներկայութեան տեղը։ Ինչու համար ուրախ էք։ Արագ ըսէք տեսնեմ։ Ինչ բանը ձեզ ուրախացուց այսօր աւելի։ Ինչ բանը ձեզի աւելի։ Ըսէ, ըսէ տեսնեմ։ Ուրախ եմ, որովհետեւ ասի առաջին անգամ սեփականացայիններ եմ։ Եւ աղուոր բաներ կան, որ ընենք։ Ուրեմն լաւ բաներ կը սորվիս, չէ՞։ Այո։ Մանաւանդ այս յայտագրին մէջ միշտ դաստիարակչական յայտագիր է։ Այո, իսկ դուն, Տեսիլ։ Ես շատ ուրախ եմ, որ ետ կը վերադառնամ Վանայ Ձայն։ Դուն արդէն քանի՞ անգամ եղաւ եկած ես Վանայ Ձայն։ Մէկ։ Մէկ անգամ, աս երկրորդն է։ Յուսամ երրորդին կու գաս, խօսնակ կ'ըլլաս մեզի հետ, չէ՞։ Կը փափաքիս, դուն կը փափաքիս խօսնակ ըլլալ։ Այո։ Կ'ուզես։ Շատ լաւ, ուրեմն պատրաստուեցէք դուք, որպէսզի առաջիկային գաք եւ ներկայ գտնուիք այստեղ, մեզի հետ միասին յայտագիր կը վարենք, չէ՞։ Եւ ամէնուն բացատրեմ կամերաները։ Այո, կը դիտեն մեզի, կը տեսնեն ամէն մարդ, եւ այդպէս հոն նայեցէք, եւ ըսէք բոլոր, բոլոր, բոլոր մեր ընկերներուն, անոնք, որոնք մեզ կը դիտեն եւ մեզ կը լսեն, ըսէք, ինչ պիտի ըսենք, բարեմաղթութիւն մը, ուրախ մնացէք, երջանիկ մնացէք, եւ ձեզի ըսենք ինչ, ցտեսութիւն, եւ առաջիկայ կիրակի կը հանդիպինք ժամը 5-ին։ Մեծափառութիւն, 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 ապրիս, ապրիս, բարձր ձայնով, ապրիս։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ, անգին Լուսիկ, որպէսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի, Վանայ Ձայնէն ժամը 5-ին։ Ունկնդրելու չմոռնաք։ 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք, ահա եղաւ ժամը 5։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։